troszkę szybciutko. Widzi? Hop. Hop. Widzę. Cicho na małeczki, Hop, hop, się obkręcamy. Hop, hop, się obkręcamy. No. No, Winczura. Ciup, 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 ciup. No, dawaj. Hop, hop. Hop, hop. Ej. A kuku. No co? Nie da rady już? Ojej. Oj, jaki już zmęczony chłopiec. Oj, jaki już zmęczony chłopiec. Jaki już zmęczony. Oj, nie w tą stronę się powiedział. Tu ręka utknęła. O, tak lepiej. Kuku. A kuku. Winczura. Już nie damy rady, tak? Oj. Jej! Hurra! No i na ptaszki patrzymy. Winczura na ptaszki? Go. A go.